Seigneur Tout-Puissant, alors que je lève mes yeux vers les montagnes comme nous l'enseigne le psaume 121 verset 1, je me demande d'où me viendra le secours. Et la réponse résonne immédiatement dans mon cœur, car je sais que mon secours vient de toi, l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Père céleste, comme le proclame le psaume 121 verset 3, tu ne permettras point que mon pied chancelle, car celui qui me garde ne sommeillera point. Et je trouve un profond réconfort dans cette assurance de ta vigilance constante sur ma vie. Dieu d'Israël, alors que je médite sur le psaume 121 verset 4 qui affirme que tu ne sommeilles ni ne dors, je réalise la profondeur de ton engagement envers moi, sachant que tu veilles sans cesse sur mon âme avec une attention infinie et un amour incommensurable. Seigneur de protection, comme le déclare si magnifiquement le psaume 121 verset 5, « L'Éternel est celui qui me garde, l'Éternel est mon ombre à ma main droite. » Et je m'émerveille de cette proximité divine qui m'accompagne à chaque instant de ma vie. Père de lumière, en méditant sur le psaume 121 verset 6 qui promet que pendant le jour le soleil ne me frappera point, ni la lune pendant la nuit, je comprends que ta protection s'étend sur tous les aspects de ma vie, de jour comme de nuit. Dieu de toute grâce, comme l'affirme le psaume 121 verset 7, « L'Éternel me gardera de tout mal, il gardera mon âme. » Et je trouve dans cette promesse la force de traverser les vallées les plus sombres sans crainte, sachant que tu veilles sur chacun de mes pas. Père éternel, alors que je médite sur le psaume 121 verset 8 qui assure que l'Éternel gardera mon départ et mon arrivée, dès maintenant et à jamais, je réalise la portée éternelle de ta protection et de ton amour pour moi. Seigneur de compassion, comme David l'exprime dans le psaume 23 verset 4, « Même quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Et je m'appuie sur cette promesse de ta présence constante. Dieu de force, en contemplant ta fidélité manifestée dans le psaume 91 verset 1 qui déclare que celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant, je choisis de faire de ta présence mon refuge permanent. Père de miséricorde, comme tu nous l'enseignes dans Ésaïe 41 verset 10, je ne dois pas craindre car tu es avec moi. Je ne dois pas être inquiet car tu es mon Dieu. Tu me fortifies. Tu viens à mon secours. Tu me soutiens de ta droite triomphante. Seigneur de paix, alors que je médite sur les paroles de Josué 1 verset 9 qui nous exhorte à être forts et courageux, à ne pas nous effrayer et ne point nous épouvanter car l'Éternel notre Dieu est avec nous où que nous allions. Je puise ma force dans cette promesse. Dieu de toute consolation, comme Paul nous l'enseigne dans Philippiens 4 verset 13, « Je puis tout par celui qui me fortifie », et cette vérité devient mon ancre dans les moments de doute et d'incertitude. Père de sagesse, en méditant sur les paroles de Jacques 1 verset 5 qui nous invite à demander la sagesse à Dieu qui donne à tout simplement et sans reproche, je viens avec confiance solliciter ta direction divine pour chaque décision. Seigneur de grâce, comme Pierre nous l'enseigne dans sa première épître chapitre 5 verset 7, « Je décharge sur toi tous mes soucis car tu prends soin de moi. » Trouvant dans cet abandon la liberté de te faire pleinement confiance. Dieu d'espérance, alors que je contemple ta fidélité exprimée dans Jérémie 29 verset 11 où tu déclares connaître les projets que tu as formés sur nous, des projets de paix et non de malheur, afin de nous donner un avenir et de l'espérance, je m'abandonne à ton plan parfait. Père de lumière, comme nous le rappelle le psaume 27 verset 1, « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie, de qui aurais-je peur? » Et je choisis de marcher dans cette assurance divine. Seigneur de protection, en méditant sur le psaume 34 verset 8 qui affirme que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger, je trouve du réconfort dans cette protection céleste qui m'entoure. Dieu de fidélité, comme le proclame le psaume 46 verset 2, Dieu est pour nous un refuge et un appui.
un secours qui ne manque jamais dans la détresse, et je m'accroche à cette vérité immuable dans les moments difficiles. Père d'amour, alors que je médite sur Romains 8, verset 28, qui nous assure que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu, qui sont appelés selon son dessein, je remets en tes mains chaque circonstance de ma vie. Seigneur de toute sagesse, comme le déclare si magnifiquement le prophète Ésaïe dans le chapitre 40, verset 31, ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force, ils prennent leur envol comme les aigles, ils courent et ne se lassent point, ils marchent et ne se fatiguent point, et je m'accroche à cette promesse de renouvellement constant sous ta protection. Père de miséricorde infinie, alors que je médite sur les paroles du psaume 61, verset 3, qui évoque le rocher plus élevé que moi, je réalise que du bout de la terre je crie vers toi, le cœur abattu, sachant que tu me conduiras sur ce rocher de refuge qui me semblait inaccessible. Dieu de toute consolation, comme nous l'enseigne le psaume 32, verset 7, tu es mon asile, tu me préserves de la détresse, tu m'entoures de chants de délivrance. Et je trouve dans cette promesse un abri sûr pour mon âme agitée par les tempêtes de la vie. Seigneur de protection éternelle, en contemplant la vérité exprimée dans le psaume 91, verset 4, qui affirme qu'il nous couvrira de ses plumes et que sous ses ailes nous trouverons un refuge, je me blottis dans cette intimité divine qui offre sécurité et paix. Père de toute grâce, comme le proclame si puissamment le psaume 18, verset 3, l'Éternel est mon rocher, ma forteresse, mon libérateur, mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite, et je m'émerveille devant cette protection multiforme que tu m'offres. Dieu de fidélité inébranlable, alors que je médite sur les paroles du psaume 125, verset 2, qui compare la protection de l'Éternel aux montagnes qui entourent Jérusalem, je réalise que tu entoures ton peuple dès maintenant et à jamais avec la même constance. Seigneur de paix profonde, comme Paul nous l'enseigne dans 2 Thessaloniciens 3, verset 3, le Seigneur est fidèle, il nous affermira et nous préservera du malin. Et je trouve dans cette promesse la force de résister à toute attaque spirituelle. Père de lumière éternelle, en méditant sur le psaume 27, verset 5, qui promet qu'il me cachera dans sa tente au jour du malheur, il me protégera dans le secret de son tabernacle, il m'élèvera sur un rocher. Je découvre les multiples dimensions de ta protection divine. Dieu d'espérance vivante, comme Pierre nous l'enseigne dans sa première épître, chapitre 1, verset 5, nous sommes gardés par la puissance de Dieu, par la foi, pour le salut prêt à être révélé dans les derniers temps, et cette assurance devient mon ancre dans la tempête. Seigneur de victoire, alors que je contemple la promesse contenue dans Deutéronome 33, verset 27, qui déclare que le Dieu d'éternité est un refuge, et que sous ses bras éternels est une retraite, je trouve un profond réconfort dans cette protection éternelle. Père de compassion infinie, comme David l'exprime dans le psaume 17, verset 8, demandant à être gardé comme la prunelle de l'œil est cachée à l'ombre des ailes divines, je réalise la tendresse et l'intimité de ta protection paternelle. Dieu de toute espérance, en méditant sur les paroles d'Hébreux 13, verset 6, qui nous permet d'affirmer avec assurance que le Seigneur est notre aide et que nous ne craindrons rien, je puise ma confiance dans cette promesse de soutien divin. Seigneur de réconfort, comme le prophète Ésaïe le proclame dans le chapitre 43, verset 2, quand nous traversons les eaux, tu es avec nous, les fleuves ne nous submergent point. Quand nous marchons dans le feu, nous ne nous brûlons pas, et je m'appuie sur cette protection même dans les épreuves les plus intenses. Père de tendresse, alors que je médite sur le psaume 36, verset 8, qui célèbre la précieuse bienveillance de Dieu sous les ailes duquel les fils de l'homme cherchent refuge, je choisis de faire de ta présence mon habitation permanente. Dieu de force invincible, comme Paul l'affirme dans Romains 8, verset 31, « Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous ?» Et cette vérité devient mon cri de victoire face aux défis qui se dressent devant moi.
Seigneur de gloire éternelle, alors que je médite sur les paroles du psaume 84, verset 12 qui proclame que l'Éternel est un soleil et un bouclier, qu'il donne la grâce et la gloire, et qu'il ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. Je trouve dans cette promesse l'assurance de ta protection complète qui pourvoit à tous mes besoins. Père de tendresse infinie, comme le prophète Sophonie nous l'enseigne dans le chapitre 3, verset 17, tu es au milieu de nous comme un héros qui sauve. Tu fais de nous l'objet de ta joie. Tu gardes le silence dans ton amour. Tu te réjouis de nous avec chant. Et cette image de ta présence protectrice remplit mon cœur d'une paix profonde. Dieu de toute consolation, en contemplant la vérité exprimée dans le psaume 94, verset 18, qui affirme que quand je dis « Mon pied chancelle », ta bonté, ô Éternel, me sert d'appui, je réalise la promptitude de ton secours dans mes moments de faiblesse. Seigneur de force renouvelée, comme Moïse le déclare dans Deutéronome 31, verset 8, c'est l'Éternel qui marchera devant nous, qui sera avec nous, qui ne nous délaissera point et ne nous abandonnera point. Et cette promesse devient mon assurance pour chaque pas que je fais. Père de miséricorde abondante, alors que je médite sur les paroles du psaume 103, versets 13 et 14, qui comparent ta compassion à celle d'un père pour ses enfants, sachant que tu connais notre nature et te souviens que nous sommes poussière, je trouve du réconfort dans cette compréhension intime de mes faiblesses. Dieu de protection éternelle, comme Paul nous l'enseigne dans 2 Thessaloniciens 3, verset 5, que le Seigneur dirige nos cœurs vers l'amour de Dieu et vers la patience de Christ, et je m'abandonne à cette direction divine qui guide mon parcours spirituel. Seigneur de paix parfaite, en contemplant la promesse contenue dans Ésaïe 26, verset 3, qui assure que tu gardes dans une paix parfaite celui dont l'esprit s'appuie sur toi, parce qu'il se confie en toi, je choisis délibérément de fixer mes pensées sur ta fidélité. Père de lumière immuable, comme Jacques nous le rappelle dans son épître chapitre 1, verset 17, tu es le Père des Lumières, chez lequel il n'y a ni changement ni ombre de variation. Et cette constance de ta nature devient mon ancre dans les moments de transition. Dieu d'espérance vivante, alors que je médite sur les paroles de Romains 15, verset 13, qui demande que le Dieu de l'espérance nous remplisse de toute joie et de toute paix dans la foi, je m'ouvre à cette plénitude spirituelle que tu désires déverser dans ma vie. Seigneur de victoire absolue, comme Jean nous l'enseigne dans sa première épître chapitre 5, verset 4, tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde, et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi, et je m'accroche à ces promesses de victoire dans mes combats quotidiens. Père de compassion éternelle, en méditant sur le psaume 145, verset 14, qui affirme que l'Éternel soutient tous ceux qui tombent et redresse tous ceux qui sont courbés, je trouve l'assurance de ton soutien dans mes moments de faiblesse. Dieu de fidélité inébranlable, comme Paul le proclame dans 1 Corinthiens 1, verset 9, Dieu est fidèle, lui qui nous a appelés à la communion de son Fils Jésus-Christ notre Seigneur, et cette fidélité devient le fondement de ma confiance en tes promesses. Seigneur de direction divine, alors que je contemple les paroles du psaume 32, verset 8, où tu promets de nous instruire et de nous montrer la voie à suivre, de nous conseiller et d'avoir le regard sur nous, je m'abandonne à ta guidance parfaite. Père de bonté infinie, comme le psaume 34, verset 9 nous invite à goûter et à voir combien l'Éternel est bon, et à réaliser que heureux est l'homme qui cherche en lui son refuge, je choisis de faire l'expérience quotidienne de ta bonté protectrice. Dieu de toute grâce, en méditant sur les paroles de 1 Pierre 5, verset 10 qui affirme que le Dieu de toute grâce nous perfectionnera lui-même, nous affermira, nous fortifiera, nous rendra inébranlables après que nous aurons souffert un peu de temps, je trouve l'espérance dans le processus de transformation que tu opères en moi. Dans la présence glorieuse de Christ, notre avocat auprès du Père, je dépose cette prière avec une confiance renouvelée, sachant que ta protection m'enveloppe comme un bouclier impénétrable, que ta direction éclaire mon chemin comme une lampe à mes pieds, et que ton amour m'accompagne comme une présence constante.
Que ta paix règne dans mon cœur, que ta sagesse guide mes décisions, et que ta force soutienne mes pas alors que je marche dans le chemin que tu as tracé pour moi. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, qui intercède sans cesse pour nous auprès du Père. Amen.